Kheng betu kutbor chu ti cher chhun zom na part 4 bunga na korthuk takrala chuan levia chi te pui thiam ho to torot an hamri chuan boru akron khokram rama chuti lai chuan far thingzar doi hnuaya chuan keini chuan thlan kan la ya achhunga praba sa chu kan zalta ani zohana chuan dik takin ani hian tun malamin tiberia sa kona achanga tuna ero chuan chu aero puizo kona achang ta ani hi keini ho aya athi ve ta ani hi ati a petera chu alung chia in sum hlei theila pin a thing thia atra phlop hlopa ke ve thung chuan prabasa romi diktak athi don po akan khen be ta ka zui tu te ma khwangai to a thita abula hian min zal ve ngal mai se ka ti hle mai ti chuan kan va in kan thing thia kan thing thit lai chuan rafa sa chuan puka khan hne na nazarin pa kha alo om ani nge garing khatiang em a mi thi thamawng hmel kala hungai lo a thina hi a thlon reng reng lovani aron ti a ke chuan thlon love dik tak chuan nazarin pa kha akuta tanga vuak na sui sual atlak no ka tang khan ane na aum dai to alom kati a rafa sa chuan amit tuitla ka hmu adu lo awangin le lama hoi pata zirtir zo hanat mel eng kan hmu po kha khovel thil mai ani lo zoite in nakin huna thlan te an lo in hona achunga mi thi te an lo chho hun tur te asoya thlan bula sidar hnuaya kan thing thita mui khur dar dar kanom lai po khan he zirtir pa hian thlamuan na thu min hlan ani in thian pa hi alo la thole nge don ani ati a khowar dona chuan ri rungui takin khopui lama kel kong tuma chuan praba sa alo thita ka wanga khopui kho har thak tak chu kan lut ta a keini hotan chuan sipai ni na hun chu alo zota a rabi in te min buat sai saka chuan ompun kan beng bel ve ta a rafa sanen chuan mana kan thutiam thin ur thil wanga kan ngun nam te phoya mang mai lo tura kan in tiam te kha soi dun le in thutdun chu ti dan taka kan nei ta a khatia kan thutiam anglo taka kan che ta vak mai te kha kan thlir kerin kan soi dun thina khami tum khan praba san iswa zui tu te tha tuma be tu te chan tura ama chawangun nam phoya ading to mai kan mu khan a be tu te khuat na le an chung in thin urna kha kan ril ro alo so sang ta phut mai ani ber ma se sim na tak tak awanga ngai dam na chu tharum thona aya mangai na thusil tu laka chuan ngai dam na chan the ani tho ma na praba sakha ma ngotin kan lam che mai theilo ti po a chiang thawang chu praba sa chu tun ma in pathian sui che tu le zu he mi ani a ma se tu na chuan praba samhing chu iswa zui tu te zinga chuan soi moi nuam ber pol ani fo to nge yang iswa zui tu te khan an ta na dova nun na pehial tu chanchin an soi piangin mitui parol tawin an soi thin to nge yang le rom sipai pol ho po in so far thing sedar zar duai nuaya an thian pa zal na thlan chu an thlir wang wanga ngun taka an ngai to phut chuan ngai san na le choi moi na thinlung nen an shereng thin nge yang bung rukna praba sathi atang khan kumsum ni che talo liam ta ma se khati la ya mi tun thlenga ladam te anta na anu na pek te ho zinga chuan a hming soyala re lova rafa sale de borite no pa po rabi joseph in chung en kol tu zinga an lo tel ve to a he ari mathai pa huana grep shuizam te a en kol lai te hian antonia insang na alo top ta chu alom em jok thina quinta sa chuan rom lama ho tu sang takni na chang to a ale khamin thona te chuan chu ta christian ho isua zui tu ho kha chu mi hning chuan sen ni to a an chan chin te aron ziak thina bartima ya po upatakani to a min na ron tlo in alo la leng fo thina nazarin pa ta na thane mangai na sat thin zia ngai to in engtin nge pui thiam ho thin urna le atana thi theina om thil tam takte apum pel thei zok ti hingai to thamatlinga dik tak chuan khati lai khan kan nun na din mun chu ader thong hlom te asin ka fa pa pahni na josephus secondasa rabin adu anga ahminga sakhi praba sathi tuk le zana alo pianga kan lomin kan thlamon pui hle mai he ka fa pa joseph hian anu susani achun em maya apai na chhul hian rwal hian nazarin pa mangai na aro pai tel ve chiang khop maya chu chuan min tilom le zuala anu rwal hian rafa sale de borite nen puka iswa zui tu te anin khom ruk na thina chuan akal ve thina nidia chuan pasal riu bena aneya silver cher tu ani a
Jerusalem cheng ve in khom ruk na hmuna chuan an kal ve thin thawa heng ka thil zia te hi ti chingpen ani pal hlo thon thu hla a rabi hian in khom na a ka kal bo ve fu chu tha in a hrilawa ka chung te hian an in khom na chanchin te min ron hrilh vek zel zoka ka fapa po hian rabi hne na hian na a thok ve a hna tho a po a taim hle thina harma sa hi a hre ve lo na a thlan hi mawi takin a chei bolin a enkul thina thlan thiang hnim chungai na hmel takin a thlir vong phong thin he thlan cheinan hian pangpar mawi ber ber le a par chuak thar tha tha a lorin a khoi thina tuna chuan heng ka le khaziak te hi a bom tur ka buat sei sa diama chuan da that alo hun don ta a ka fapa Joseph hian uluk taka ama nun na angei pu a ven him atiam nge nge ani katan khwa alo thim ta keima chakin khonwar enga engem suang to ve ring ka thua tuna chuan zu ta ho kal hen ku thun alo ni ta a sawa te po an lo sham le ta sap sap maya rampar wa sham te po hriat phak ani le ta naktuk jing wa tiang na thana ka kalanga hei hi tun kum som ni chung zonga ka ti phung alo ni to a mitam takta na he ni hi ni thiang hi maron siam tu hriat rengna na ka ti thina ni ta Jerusalem kho pui chung po a thole ta ti au thom ari nuai na ni atanga kum som ni alo ni ta ke ka tan chuan vo in hi chatuana ta na hriat rengna khowar ani a ka fapa harma sa tharau kan then na ni kha ani boka tukver lama ka fakala ka ke pen te chu a het lo hle a tun ma te khan chak tak le het takin ka pen thak thau thin ani khamole he huan thiang him thlan omna huan hi kan thir vela thaeng moi tak noya chuan are roi maya far thingzar moi tak te chuan an na hring no hial te chu an ron chua huan pangparin tui tak te chu kabul vela an lo leng luta in chung borak zong zong an rim tui leng velina khata are rui kara chuan thing na te thlifimin aron chem rik seng le ser thum kunga thuro sham hle tlet te chau chu thom om chuna ni a dit takin zan in hi rafa sale prabasa te thian dunin mana thlan kong ka chin chi ana achar tlatan ve na abula an thut lai zan ang nei kha ani katuk vera tangin harma sa thlan thlaeng in aron chun chu ka thlir vong funga api a thlan thiang hnim chu thlaeng muan taka chuan alang te sut mai boka kan mi khen be tak nge ya thlan kha ani si a ama chu tuna chuan thole na le nun na ti a pathian kan bia ka chu ani loi si chu thlan chu tun thlingin an ruak ringa rabi Joseph tuna tar em to hian tu phumnan ma hman a phal lova susani le ka fapa Joseph Sikandas te chu biak in siam ruk pu ka in khomin an renga him taka an lo ho theinan ka tongtrai ani him taka an lo hon theinan ka tongtrai ani an kalma azirtir ahmanga yakuta sacrament thiang him changle wine Krista hriat rengna turati chukan chan ho wangin kalom hle ani engamoti taka chau na in min ron nang chinga tun ma kala hriat ngai hau lo ani ka hun top alo hnai ta ani mai thie ka tan chuan hei hi ko na hnu to toro tri le hun om chunga thil te thla na hnu gar ani mai theia chu wangin tu na nge hian atlai lu tuk ma hian ka kut te po a khurin ka foke te an lo vot ta fiang mai si a tun ma a soitla ka po aka ngai lo tuna ero chuan hning zong zonga chungnung ber lo ni ta ka beng ri hria ta zonga hning moi berle ka thi dona ka soithe nun berata na ka du chu Isua Nazareth Isua ti hi kan zia kani dam takin Scipia Marcialis zuda te kalhlen putlai ani a kapa du tak chu jing khowar hlimina chuak dai ani ang thlan kong ka kharna lung pui chunga thu in kan hmu a he lung hi rabi Joseph hian thole na ni zinga a omna hmuna tangin ti sona phalmi alova a thlarawina thlana ala reivak lo ani ang a taksa po alaluma ka u harma sa thlana pangpar te alo khoi to ni inalanga chu mi hnuwa kuana chuan pangpar moi dang lambik deuh te zongin awa kwal vel ni omani pangpar engemaw zat chu akwalin crown anga siam hlinga siam ni lovin a pangpar moi dang lambik thlan khoma siam hi akut dinglam a dinglam nge in thoina atan a hlan lama khan alo in khaya chu a in thoina phei chu pathian pomzong ani lo mai theia ama chuan thinlunga puak ke awanga ati ani a akhen be ta ka amanga iwanga ati pheizong ani ve a akutla omlam zung tanga chuan phai ruang hi alo kenga akebula chuan thilziak engemaw hi alo tlabala chu thuziak chu
tun ma kum som ni liam ta vo inni anga khan Nazareth Isua chu he thlana tang hian athole ta ti hi alo inzia ka he athuziak hi pangpara crown lem asiama khan tar atum ni ngei omani a ma se thi na chuan chu a phal sak talo ni inalang heng hi kapa ka hmangai tak khan azia hun ber chu anita a kumsom sari zata upa ani a kan va mu lai hi chuan akum te po alo in pai then le ta ni om takin mel tha le moi tak mai nui mel pu hian ka va mu a thole ta akhan he huan hi aron tlole hlavin akal pa in kapa hi ashwai ve ta ani mai thiesin Joseph Secondas CPA Marciali Safapa Appendix by Joseph of Arimathai Nazareth Isua damlai shiale athu seitu om tak tak te atak takani sha theina tur thilziak le chinchia na chi sang sang te kha khang hun lai le a hnu deuh thleng po in thu nei tu te khan an thei ang ti chiar le ti ri ral zel kha an thu ro lumani awangin he Isua chanchin hi dot le oi om lo thil tlak tai lo tak tak te ni tina soida thin mi tuna san het jin a thu ve thin hian he le khabu aziak te hi ka va en tli thlai veka Nazareth Isua Golgotha akhen be ani nidar kar kuana a khan sipai zaho tu lisinia sanena pilata mingnem na achin che thuzia ka peklain rom sipai te jinga mi CPA Marcialis rom sipai thin kha ka to ka kha CPA akuta Isua cross kheng be tu nge kha ka to ka huana thil thleng le atuk lama thil thleng zui zel chanchin te chu he CPA azia ka tang hian chiar tura oma abak thil klem te tangkai tak tur han zeu ve nge tul ti kanei ve ani mitam tak heng thu te soipel sol zong le oi om lo zonga soitum pui thiam hovin an hmu mo na tur pe hel du tu te anom ti ka shet wang ani CPA Marcialis hi tu na chuan kan chung ko mi ani to a pa bum lian tak mai rorum tak thinpo cheve deu indolam le thisen chhuala ma training nei to ani a ma se ka kianga hian taima tak le thoi takin kumsum hi zet namin tho sak thina ani angami zaidam le khongai nanga mi le thinlunga in ngai tlom kan khen be ta ka ti lowa chuan anom lawang he thu ka zia lai ngei po hian he zen tel palian zet mai hi huana son thu in nun na aya ahmanga yalal pa thlan chei moina turin pangpar moi ber ber te mga phiar kwal siamin a ka hmureng ani Israel fapa kani na awang tak zok hian ziakin ka kim ki hian ani Isaiah chuan thudik tak soin ami te zinga alo kala nima sela ama mi tenan lo lom si lo ti in aziak si a CPA nupui susani hi Israel fanudik takani a engtin nge kan soyang o inzinga tu nge zil hau tur om cheu ani chulal pa ma a ingai tlom takina oma athupek tele arem ruat te zom konga soisel bovina omasin afanu ni dia tak mai hi engtin nge ka han soyang o anu siar hi ani maye ama a hian susani hi anungin aron thovele ani ngot mai ani ringot mai anfa pane imasak ber harmasa athi khan arwang chu alalpa anzal na thlan bula thlana azalani ve a Joseph Secondas chu kabulami he thu ka ziak lai nge hian kabula hi he thu ka ziak lai nge hian a oma mishinga zonga nun ngi le chakani Krista zui tu hlutum takani a CPA anuna khan hlia tu chhum dum pakhat zana le inthiam lo na lian takani hi a oma Iswa thina khan tu dang ma mo chiat lovin athisen mo kha ama a in phurtira chumi awang chuan Iswa chung thu le achan china mit nge ya hmule abeng a hriat ngei te abula tanga atop thlengin hriat reng tura zia chhuwa chu abitum atan anata ani afa pama khwa le atha te lo la omzel tur ma ko atan te Nazareth Iswa chinchang reng reng zia le chinchia na te khang la ya thu nei tu ten an ti chiat fek tu zela wang te in heng hun hi he thu zia khanti chhuwa vat po hi arem chang em lova ma se he thu dik zia hi po chhuwa ani huna chuan tu ma in rin lel tur ani lo ti hi kei rorel tu Josepha CPA Marcialis abel chiang tu takle heng hun lai thil te zong zong abulte atanga se tu hian amit mule beng hriat ngei te dik tak tak vek aziak ani ti ka hriat puye thudang pakhat chau han zia ve ka du'a kan lal pa thi le thole na thuwa hian ti ti thang vel engemaw omani then khatin Nazareth Isua kha thilova cross a khan a thidang mai ani te an ti a
a thenin dot mangin a zirtir te na ruang an ru chhuak ani ti te anom boka ma se kha thana khan mi la dam zala ni lova an zala khami thi sailung var anga votto nun na tho pai to ho lo ani ti ka hri chiang ani an vuak na chuan tangkar hrui te chu ati phela fei chuan rang ka chak ber bu chu a chhun phela nun na thisen hlutak chu lei buakin lo om ta ani ni thum ni thleng khan thlan kha tu ma inan khoilo a chin chia na siam tu te chau lo kha chuan hei hi adik ti ka tiam ngamani a chan chu ni ko demanen tu ma hriat lovin kan en thlareng ani ni isu krista chu khen be ina oma a thinge ya so la ya far thingkung noya son phumani a tuna chuan ani angkha thi na ina hanchel tlen rol ani lo ti ka hreto ni thum ni jing ni chhuwa lai vel khan a kharna chin chia na te chu alo thon dar veka thlan chu a in honga puan angin enga in thuamin thlan atangin alo chhuak ani tuna chuan thi na hi chatuan a muthil to na ani lo ti ke lo hreta a thlan inan mi thi te an ron chhuat tir huna chuan a hma a kala dinganga kati sa nge hian pathian chu ala mudon ani ke josepha ama lo misita lo cheksul tu ama lo hai tu nge hian kala mu in ami hriat kala ni don ani ti chuan mosian mi pahnih hriat puina nge in thu chu ti nge tur ani ti in alo sui to a chu tiang chuan nikodema Israel terorel tu hi mi hriat pui tu atan ka thlang ani amen atira zia ka tanga lak chu ani Joseph of Arimathai Nicodemus ben Gurion ti hian kheng betu kutbor chu ti chu kan lo chiar zota a ngai thatu zong zong ten lok na in hmu nge ka be se ale peka chuan Ziziphus ti le khabu kan lo kan ngai thale don nia